Ah, céard atá ar siúl agat? Ceart go leor, ceart go leor. I mean, cad é an fadhb leis sin? On my latest, Robert. Céard faoin ceann sin? Robert Vaughn, Foirmle Helsinki. Bhí sé go maith i Man from U.N.C.L.E. Tomhais cén lá breithe atá ag teacht aníos go gairid. Tá fhios agam. Caithfidh mé fiacail a fháil amach an tseachtain céanna. Ó, bhuel, tá súil agam go bhfuil fiaclóir maith agat. Is féidir leis na rudaí sin bheith an-dáiríre. Hé, féach! Daoine nocht! Ná, ná, níl mé ag iarraidh ag daoine nocht a fheiceáil. Tamall fada. Cuimhním go raibh am ann. Rinne mé rud éigin le duine éigin, ach sin fadó. M'am deireanach bhí mé i Rochester. Bhí mo ghruaig i bhfad níos giorra. Is cuimhin liom gur rud maith é. Lá éigin tá súil agam a dhéanamh é arís. Céard? Céard? Céard é an straois sin? Cén straois? An straois a thug tú dom ansin? Thug mé straois duit? Sea. Cén sórt straois? Tá fhios agam an straois sin. Céard a bhí ann mar sin? Cén fáth ar chóir dom é a rá leatsa? Bhuel, is tusa an saineolaí mór ar straoiseanna. Ba mhaith liom a fheiceáil cé chomh cliste is atá tú. Bíodh muinín agat. Tá fhios agam an straois sin. So? Céard? Céard faoin straois? Níl fhios agam. Rud éigin ar d'intinn? No. Ritheann smaointe i mo cheann. Tusa? Ritheann smaointe liom ó am go ham. Sea. Mise freisin. Ní féidir linn dearmad a dhéanamh a rudaí a tharla fadó go hiomlán. Ah, ní féidir. Is rud é a rinne muid, b'fhéidir, 25? 37? Sea, tá fhios againn céard atáimid ag déanamh ansin. Tuigimid an terrain. Ní bheidh iomlán mór ann. Ní bheadh. Cad a cheapann tú? Níl fhios agam. Cad a cheapann tú féin? Bhuel, is rud é le smaoineamh faoi. Sea. Abair go rinneimid é. Abair. An é sin deireadh an saoil? Cinnte ní hé. Cén fáth nach féidir linn é sin a dhéanamh anois is arís más mian linn? Tá a fhios agam! I ndáiríre, céard é an fadhb mór? Téimid isteach ansin, táimid istigh ann tamaillín, tagann muid amach anseo, níl sé casta. Bheadh sé amaideach muna ndéanaimid é! Bheadh sé seafóideach! Dúr! Cinnte, is dóigh, d'fhéadfadh fadhbanna teacht aníos. Bíonn roinnt ann i gcónaí. Dá dtarlódh aon rud, agus ní fhéadfadh muid a bheith mar chairde mar táimid anois, bheadh sé sin go dona. Uafásach. Mar gur iontach an rud é seo. Agus bheadh sé sin go maith. Ó, bheadh sé sin go maith freisin. Is é an rud ná anseo a nascadh le sin. Ach ní féidir gabháil isteach ar seo. Nílimid ag iarraidh aon rud ach é seo a thógáil agus sin a chur le chéile. Ach cinnte, caithfimid oibriú amach conas na fadhbanna a sheachaint. B'fhéidir roinnt rialacha nó rud éigin? Huh. Mar shampla, anois, cuirim glaoch ort aon uair is maith liom, agus mar an gcéanna leatsa. Ach más rud é go rinne muid é sin, seans go n-aireoidh muid saghas dualgas chun glaoch a chur. Cén fáth é sin, huh? Tá smaoineamh agam, ó, tá, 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 tá smaoineamh agam! Glaoch ar bith an lá ina dhiaidh sin! Go hálainn! Bainfimid riail as. Ceart go leor, a dhuine uasail. Anois, riail beag eile. Nuair a bhfeicimid a chéile anois, téimid ar ais chuig ár seomraí féin. Uaireanta, nuair a thosaíonn na daoine a dhéanamh sin, airíonn siad brú chun codladh sa leaba céanna. Ach ní codladh ceart é sin. Tá codladh scartha ón rud sin. I mean, níl fhios agam cén fáth a bhfuair codladh ceangailte suas nasctha le sin. Ceart go leor, ceart go leor. Is rogha é an oíche a chaitheamh. Hm. Bhuel, anois táimid ag fáil áit éigin. Hm. Céard faoi an póg oíche mhaith? Hm, deacair. Leatsa le rá. It's bourgeois. Ceart go leor. Bhuel. Bhuel. An bhfuil tú réidh? Réidh. An bhfuil tú cinnte? Cinnte.